Ishirahamwe ritunganijwe neza ni kimwe mu bintu bituma rinyaruka gutera imbere vyihuse. Ni muri iyo ntumbero kuri uyu wa 20 Nyakanga umwaka wa 2024 Ishirahamwe ESTIS HOUSE ryaramuka ryigina isabukuru y'imyaka 10 rimaze rikora. Iryo shirahamwe rikaba ryavutse kw'igenekerezo rya 18 Nyakanga umwaka wa 2014. Akaba ari naho ryemegwa imbere y'amategeko. Nyene gushinga iryo shirahamwe Ndayisaba Jean Paul aratubwira uko indoto ziwe zabaye impamo mu gihe aho yifuza gushika yahashitse. Tugitangura yari nk'indoto, yari indoto yo kwiyungunganya, hanyuma tugira Imana ibija imbere, none itugejeje kuri uyu munsi. Iyi ndoto rero nababwiye yuko igihe tuyigira twifuza nk'abandi bose ingene umuntu yo kwiyungunganya kugira arabe ko ashobora kuza arashika ku mwisho bikigenda neza. Nitwari tuzi yuko bizokunda, ariko hamwe n'Imana vyarakunze, aho tugeze turashima. Batanguye ari abakozi batatu, ariko muri kino gihe bakaba barenga abakozi 100. Ndetse agitangura akaba yarafise igisata kimwe, ariko uyu munsi bakaba bafise ibisata 4 ari vyo gukotesha imiduga, gusohora impapuro, kwandika ku vyambagwa no kubashaka guhayanisha ivyabo. Akavuga ko uyu munsi bari mu mashirahamwe rutura bakaba bayamazemwo imyaka 7. Umuyobozi w'iryo shirahamwe Ndayisaba Jean Paul arongera akatubwira icatumye bategura umunsi mukuru, yongera akatubwira n'intambamyi bahuye nazo muri iyo myaka yose bamaze. Uyu munsi twaramutse twigina isabukuru y'imyaka 10 ESTIS maze iriko irakorera mu gihugu, hanyuma akaba ari umunsi w'umunezero mwinshi cyane. Twahimbawe kuva mu gatondo gushika n'ubu turacahimbawe. Twagize umunsi mukuru udasanzwe. N'intambamye yuko mubona yuko amafaranga mvamakungu yagiye azarabura agoye kuronka. Natwe twa turi aba importateur. Murumva yuko rero iyo amafaranga mvamakungu nk'amadolari agenda araduga ku buryo buteye ubwoba, biratuma natwe bidukorako nk'aba importateur. Rero ivyo vyaradukoze ko bimwe nivyo no kwita nk'ikibazo kinini twagize nk'abadandaza, ariko ibindi utugorane duto de gestion unagenda arahura natwo tukadusubira. ESTIS HOUSE. Mwomenya ko muri iyo myaka 10 irangiye bashima ko ata mukozi yagiriye ikibazo ku kazi, abakozi bagashimira umukoresha wabo ku ndoto nziza yakoze. Ibirori bikaba vyarangiye bari mu munezero ntangere.